Birde çukat birde kalıp körmölüp bildim besten gayren caştı öydölüp baratqanda balbıldagan ot gördüm. Ay vakit menden alыс emес Alыс эмес болсун. Karaylagan gögülüme nur tolup Kayrada bir tögülü nur bolup Harman bolup dünyem ayrılgança süyüdün Har uzatın ananayın Aydan ayımaga bir jolu Hey! Oy bana döndü. Bir ucudan söyle ötüp süyümün Bir zamatta oyran bolgan dünyam Özün menen ayık çudayn sezilip Ey özüm bilbeyim negeminça süyünüm Karaylagan göğüm nur tolup Kayra baştan tögülöy nur bolup Kayran jaştık ötkönçe Gayrılbastan ketkençe Karındaşım Kağılayım maga bir jol Ar geçti artanda bozdop sayrap Armandu sezimdi gozgop sayrap Bir bulbul bulup gelet günde Biz gürüçün alma vakti Bolcop sayrap Al baktan adaşıp bugün kalgan Arşaktan almaday süyüm kalgan Al süyüm bulbul gey aylangan bu Aşığın izlegen hürül tandan Sezimim çoçuy başladı sen getçü tarap başkabı Gübülüp düşüp calbırakta kütpöybü cazdey baştağı Yeh mezgil tokto şaşpaçın yer gümdü gülüp kakpaçın Tang olup gelgen süyümdü Çirkin talkalap salbay saktaçı Tağdırda bardan ayrıma Talaysız kılıp kayrıma Çok kılgın gelbeyt eç kaçan Çirkin jomokto menin ayrıma Davışın ukpay jüröktün Dalaydan beri jüdöpmün Kıydoğu salıp canımdı çirkin kıykırık salıp süröpmün Görgönde gözüm açıldı Göksögön demim basıldı Jodurap turgan jamalını O balkın jomoko menin çakırdı
Жан дүйнөм балкып кубанды, жакшы сөз балким мугам бой. Жолуңуз башка деп айтып да жүрөктү кылбаң уранды. Айдасын эй таппай жанымдын, алыска кетсең сагындым. Ызгарын көрүп кусанымдан, ысыгын сездим жалындым. Мейли назары түшсүн жакшынын, нурдансın оу жаркып жаштыгың. Тапшырдым көрүп койгум деп. Турбаган соң даптаяр колдо баары. Туура 5 күн 5 түнүм жолда калды. Арып азып шаарга да жеткен экем. Андан дагы калганы эсте бекем. Жуунуп шаардын аппак ваннасына жуулуп балалыгым кеткен экен. Ванна, унитаз, күзгү. Мен карабага заматта таппай калдым. Кайда калды баяу бир кара бала. Балалыкты ак жарда баткак кешчү, баарын жууп салганго аппак тепши. Атаң көрүү шаар деген шаар экен да. Шаардын чоңу болбойт эй, тар экен да. Түк бири-бирин тааныбас адамдарга түртүшкүлө деп салган жай экен да. Салам айтсаң улууга кимелең дейт, сакалдуусу деле бир жан экен да. Эки болго айдаган шаардыгыңдан эшек минген айылды бай экен да. Шаар дегениң о көрсө шаар экен да. Шаардык деген бир байкуш жан экен да. Байсак ырыс өңдөнгөн ынак таппай, минүүгө эмес көрүүгө бир ат таппай. Жата калып шимирген булак таппай. Шаар дегениң окуйгун шаар экен да. Чоң шаар деген болбойт эч, тар экен да. Айылым келет эсиме сыздап анан. Андагыдай сагыныч кыйнабаган. Агалар бар, Мурадил, Сардар деген. Алар уктап калганда ыйлап алам.